Gocap deh. Siapa ya? Wah, main ini mah. Aduh. Loh. Ada orang nggak ya? Wah, sampai ketahuan nih. Susah amat. Aduh, ah. Ada orang. Mana ya? Nah, kali ini ya. Duh, keluar lah. Keras banget. Aduh dulu ah. Ngopi dulu dah. Ngopi dulu ah. Kang, kopi Kang. Ya, buruan. Buru, buru. Ada gorengan, Kang? Ada nggak ada nggak ya? Aman lah. Mana orangnya ya? Kang, ini. Ya, sini aja, Kang. Makasih, Kang ya. Ya. Sik. Aduh, ada orang. Ada, Mas. Tawan dah. Aduh. Ah, selamat, selamat.